Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Lima, 21 hari bulan 5 begulai enggau aku Buma Wien. Tu berita bekaul bah. Di Limbang, 376 iku orang ti dituntung tasa bah dipindah ngagai 6 buah palan pengenduh PPS ti nyengkaum 89 tuai bilik. Nitihka pemesai operasi Zon Limbang, penolong penguasa bomba Azman Ibrahim, dekat pukul 2 ngalih hari tadi, hari pengawak nginau ti dipejalai ke sidak ngayan ke gaya bah bandurnya agi ulih dijaga. Telah menjalankan pemantauan di area Sungai Ukong dan juga Medamit, ya, didapati keadaan banjir masih lagi terkawal. Penolong penguasa bomba Azman yang melakukan tinjauan di daerah kecil Mendamit mengingatkan penduduk di kawasan terjejas banjir supaya sentiasa memberi kerjasama untuk memudahkan operasi penyelamatan dan pemindahan ke PPS dilakukan. Penolong penguasa ke bomba PPS Azman. dilakukan. Penolong penguasa bomba Azman ti berjalai ke pengawak nginau bak pelilih menua Min Medamit nangkan sidak ke dituntun tasabah meri kerjasama kena ngemudahkan pengawak mindah ke sidak ngagai PPS. Naka ke tu 4 buah PPS dilawas agi dibuka ianya Sekolah Jenis Kebangsaan Chunghua, Dewan Masyarakat Pelilih Menua Mit Terusan, Sekolah Kebangsaan Lintang ngau Dewan SK Sundar. Lalu 2 PPS di Limbang ianya Dewan Masyarakat Medamit ngau Dewan Kampung Ukuang. Kami minta ampun ke penanggul kena alah diseliahkannya tadi. Jadi kita nerus ke berita tu. Berbangunnya di Miri ikas air bak long lama majak mansang nak pukul 3 ngalih hari tadi. Kepala Bomba Penyelamat Zon 6 Miri Lapo Kiong bak sebengkah penerang berita madah ke Sarawak Energy Berhad udah madam ke kuasa karan nyadi ke atur berjaga-jaga. Lo madah ke jalan nuju pasar Long Lama anda boleh di tengah laban semak ngau kampung Long Laput serta stesen Injap Sarawak Sabah Gas Pipelines ampuh air bak penalam kira 1.21 meter. Notis bekal nutup jalan Bario Padalih dikeluar laban dekat mikir jalan bak kilometer 6.62 ari simpang Airport Bario ngagai Padalih ti runtuh kemari ke pengelikun Mensia Mayuh rambau timpuh nyeruri jalai ti dipejalai ke. Pengawak mikir jalai di Pelabak berguna ke timpuh beberapa minggu nitah ke gaya hari kelimpah pengawak ngagak jalai ngelawang megak berguna ke beberapa hari. Mensia Mayuh ti bertengah ke jalai alun di Lalau Merambu pejalai sidak. Pihak megak kampung Long Laput ti semak ngau Long Lama ikas air agik tinggi nak pukul 12.55 minit tengah hari. Orang kedia bau Umar Bawang udah mindah ke barang sidak ke nyau kemari lalu dia ngenduh bak rumah kaban belayan. Penggerami Hari Gawai Semina di Kemendar di Intu Sari ianya kena 1 hari bulan 6. Direktur bagi Perkara Agama-Agama Bukai Unifor, Richard Lon madah prosedur operasi standard SOP ti dikemendar ke Komiti Penyangga Penusa Menua Sarawak netap ke penggerami Semina di Intu Begulai ngau diri sebilik tau ke entik di rumah panjai bak bilik diri empu aja. Kelimparinya pengawak ngabang endak dikemendar maya hari gawai tu. Richard madah ke bab pengerami mantar gawai megat semina dikemendar ba diri sebilik tau ke ba bilik diri empu entik di rumah panjai. Bab pengawak miring nyerumba hari gawai semina diatur ba siti nur tau ke ruai ti ditetap ke Komiti Pemansang ngau Pengelikun Tumpuk Pendiau JKKK ke alai 20 iku aja ulih ngadu ke pengawak miring. Taja pihak pengawak miring endak dikemendar ba nur ti diletak baruh atur mina betagang diterit ke. Pengawak pulai ke menua Merakat Zon Pengerami Melah Pinang, Betunang, Makai Selamat, Adat Meri Anak Mit Mandi ba Sungai, Nyabuang ngau Pengerami Main, Mega anak dikemendar Rambau Ari Gawai. Richard Mansud ke jaku tu lebuh di randau RTM bekaul SOP Ari Gawai ngau Ari Wesak di Kuching. Berbangunnya Richard Lon minta JKKK Raban Bangsa Dayak berjalai ke Kepolisan Komuniti kena nentu ke nembiak sidak nitih ke prosedur operasi standard SOP ti diletak ungkup pengerami Ari Gawai tu ila. Ketujuhnya JKKK patut mereti serta nemu ngau silia SOP ti udah dikeluar ngambi ke SOP-nya ditemu nembiak sidak serta nyeliah ke bisi penanggul bak rumah panjai sidak atau ke genturung pendiau. Mereka kena tekankanlah di sini SOP ini bukan untuk menyekat tetapi sebagai panduan untuk keselamatan rakyat-rakyat di kampung dan di rumah panjang. Ia nyemetak madah tajapan pengerami Hari Gawai di Intu cukup berbida kenyau menua ti dituntung pandemik COVID-19 lebih setahun kudah taraban bangsa Dayak patut nerima Hari Gawai tahun tu sekali lagi di Intu ngau cara penghidup baru ke pemayak diri empu diri sebiliak ngau raban bangsa bukai. Keselamatan kita bersama. Dan SOP ini seperti saya kata tadi bukan untuk menyekat tetapi sebagai panduan kepada kita semua. Dan janganlah kita mengikut SOP ini kerana takut ya kena didenda. Sebenarnya kita ikut SOP ini untuk menjaga keselamatan diri kita. Richard mansut ke Jakotu Barandau Begulai ngau RTM di Kuching. Kelimpah rinya ngenang prosedur operasi standard SOP pengerami Ari Wesak tidak diintu hari 3 minggu baru, Richard Lon madah ke kuil-kuil di Kemendar dibuka, kelimpah kuil ke Bandur Atur Minah Betagang tiditerit ke. Richard Lon madah ke kuil-kuil tu di Kemendar dibuka bab pengelamat sejam belabuh pukul 8 pagi serta semina bakaban ngau komiti Shanghai aja. Pemayuh orang kedatai ditata 20 ikut aja. Bak zon Kuching yang nyerangkum bagi menua Kuching, Samarahan ngau Serian, kuil di Kemendar dibuka ngagai mensia mayuh berengkah pukul 10 pagi nyentuk ke 2 ngalih hari. Pemayuh orang tamak ngagai kuil ditata 50 ikut bak kuil ke ulih alai lebih 1000 ikut orang, lalu 20 ikut ajak bak kuil ti ulih alai 1000 ikut orang. Bak pengawak merik mandik patung Buddha megak hendak di Kemendar, rambau pengerami Wesak. Program beri tucuk vaksin COVID-19 kebangsaan ianya pengawal dikena perintah nentu ke rakyat di Menua Tok sama nerima vaksin. Vaksinnya diberi ngagai semua rakyat Menua Tempu ngau rakyat Menua Luar ke berumur 18 tahun ke atas enggau enda berbayar. Program imunisasi COVID-19 ianya dikena numbuh ke imuniti kelompok. Pengawal bertucuk vaksin COVID-19 endang endak dipejal ngagai semua rakyat. Ngeregister direct ba aplikasi MySejahtera dikena ngambil tucuk vaksin. Sama-sama meh kita ngambil vaksin COVID-19. Besar meh kita ngetu ke pengekai penyakit tu. Jaga diri, jaga semua orang. Bertemu baru. Pemayuh kes naban kenyawa di Sarawak ketegal COVID-19 terus nambah ke alai saritu bisik 8 kes baru. Komiti Penyaga Penusa Menua Bab Penerang Berita Madah tengujung ke pemayuh kes naban kenyawa di Sarawak nambah ngagai 247 ikut orang. Kes-kes naban kenyawa tu peranak ari Menua Tumpu berumur antara 62 hingga 85 tahun di Kapit, Serikai serta Seratuk. Pihak megak 612 kes baru dirampit COVID-19 hari itu ke alai 369 harinya di Pelilih Menua Sibu, Bintulu, Miri ngau Kuching. Upis Pengerai Menua Sarawak megak netap ke sitik kluster baru ianya kluster Jalai Simpang 3, sitik kluster Bak Palan Gawa ianya palan berjual barang di Kenyalam Park Kuching. Kelimparinya 4 kluster udah diketu, ianya kluster Bulatan Aman Sibu, kluster Kampung Binyu Kuching, kluster Jalai Puncak Borneo Kuching, ngau kluster Jalai Bintulu Sibu Tatau, lalu 80 kluster agi berampit. JPBN megap berjalan ke atur minah bertagang tiditerit ke PKPD Bak Rumah Ribun, Sungai Kelampai, Seratuk, Belabuh Sarito. Lalu PKPD Bak 8 Kandandur udah diketu. Bisik 92 kes tau ke penyalah baru skim nyaga harga barang musim pengerami bisik dipansik Upis Menteri Dagang Dalam Menua Gau Perkara Pembeli Barang KPDNHEP Sarawak nakak kemari. Nitiah ke Kepala Pemesai Penerian Adat Upis tu Morgan Arumugam tu hari pengawal meresa ti dipejalai ke agensinya bak 6028 palan dagang kenyau hari skim tu dipejalai kena 21 hari bulan 4 tu tadi. Ko Morgan pemayuh kompaun digumpul nakak kedia tu manggai 11,000 ringgit ngau rega barang ti dirampas ianya 14,750 ringgit. Sekedar penyalah tu ianya nyual barang ngelui ari rega pemadu mar ti diletak bak barang ti dijaga rega, kelimpah hendak ngelekat ke tanda rega bercurak kalas bak barang ke dijaga rega, nadai mandang ke tanda rega serta rintai rega barang ke dijual. Bak penerang beritanya Morgan madah ke alai KPDNHEP dekat ngambil atur teriat bak orang dagang ti nikik ke rega barang ngau nadai kebuah ti patut. Pengawak maik belalai diesel ke bulih 32,000 liter ti berega 68,000 ringgit mujur dipuntan ke bak operasi kontraban ari Unit Intelligence Marin Pasukan Polis Marin PPM Wilayah 5 Bintulu Ensana. Pemesai Pemerintah Markas Operasi PPM Bintulu ASP Ezwandi Bahadin madah ke diesel tu ditan bak pengawak ngempang Jalai Alun bak Kampung Warisan Jepak. Ku ASP Ezwadi, sida mega ngetanka sebuah lori tangki ti berega RM250,000 kelimpah nangkap siku lelaki ari menua Tempu ke beumur 34 taun. Asil pansik ngayanka lelaki nya nadai mandangka sebarang dokumen pemendar, ngembuan sereta nyimpan barang dijaga rega ari Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Pekara Pemeli Barang, KPDNHEP. Rega ke semua barang ti dirampas lebih RM318,000 lalu enti ditemu salah deka diukum baruh Akta Kawalan Bekalan taun 1961. Kes tu udah dibai ngagai KPDNHEP bagi menua Bintulu ngambika ditasat silik agi. Berita nya tadi ngujung ke berita Aiban ke lemai tu, anang enda ingat register diri enggau ngambi tuchuk vaksin COVID-19 ba MySejahtera sereta seruran nitih ke SOP. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri mupuk dulu.